Сыктывкарын ӧткымын управляйтан компания да ТСЖ эз вӧвны дасьӧсь шондӧдӧм да лымъялӧм кежлӧ. Йӧръяс, тротуаръяс тырӧмаӧсь лымнас. Торйӧн унаӧн норасисны «Орбитаын». Кӧть эськӧ Россияса правительстволӧн шуӧмӧн, лым веслалӧм пыртӧма керкаяслӧн ӧтувъя эмбур вӧсна тӧждъяс лыдӧ. Снег не чистится, вы посмотрите, пройти нельзя. Вот пожилой человек, я еле-еле прошла. Там вот сугробы. Никакого порядка. Даже вот РЭУ, я смотрю, даже там тоже не почищено. Неужели у нас так это всё запущено? Невыносимо. Плохо чистят. Это, во-первых, во дворах вообще ничего. Скажем, если на машине, так можно не выехать. Вообще снегоуборка очень плохо идёт. Живём в одном доме, чтобы дойти в магазин, у нас уходит час. Потому что мы не можем ни до садика дойти, ни в магазин. Почему? Ну, очень тяжело, не может, вот, допустим, одна на руках, один так, санки не проезжают, снегокат я поднять не могу. Сейчас всю неделю будут метели. Конечно, хотелось бы, чтобы двор был вовремя почищен и были почищены стоянки для машин. Кӧлеялӧн джудждаыс мед эз вӧв 5 сантиметрысь унджык, норматив торкалӧны. «Орбитаын» тротуаръяс тырӧмаӧсь лымнас, дворникъяс абуӧсь. Сегодня мы выехали по сигналу жителей микрорайона Орбита. Здесь, во дворах. Ми ветлім «Орбитаӧ», пасйим: тротуаръяс абу веслалӧма некымын лун нин. Туй вылын машина кӧлеяыс 5 сантиметрысь джуджыдджык. Ми корам йӧзӧс юӧртны, медым управляйтан овмӧсъяс да администрация тӧдісны нелючкияс йылысь. Лымсӧ кӧ оз веславны ас кадӧ, медводз колӧ шыӧдчыны управляйтан овмӧсӧ либӧ ТСЖ-ӧ, мед вӧчасны ассьыныс уджсӧ. Оз кӧ кывзысьӧй, юӧртӧй Госжилинспекцияӧ. Управляющие организации ТСЖ в зимний период обязаны расчищать дворовую территорию от снега. УК либӧ ТСЖ-лы тӧвнас колӧ весавны йӧръяс лымйысь да йиысь, кӧть шойччан, кӧть праздник лунӧ. Стройжилтехнадзорын содтісны, лымсӧ позьӧ тэчны газонъяс либӧ кушинъяс вылӧ. Но та дырйи управляйтан овмӧслӧн уджъяс пиӧ лым петкӧдӧм абу пасйӧма, абу кӧ та йылысь индӧма сёрнитчӧмын. Комиын вынсьӧдӧма 24-ӧд во кежлӧ олан минимум. Та йылысь шуӧм кырымаліс правительствоса юрнуӧдысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Медэтша мынтӧмыс республика пасьта 18 389 шайт. Войвыв зонаын 21 386 шайт. Ӧні 20 309 шайт. Лунвыв зонаын 17 286 шайт. Ӧні 16 415 шайт. Президентӧс бӧрйӧм дырйи гӧлӧсуйтан ногъяс йылысь видлалісны кар-районса веськӧдлысьяс да бӧрйысян комиссияса юрнуӧдысь Дмитрий Митюшев. Сёрни муніс видеоконференцияын. Ставнас лоас коллективъяскӧд, студентъяскӧд, организацияяслӧн уджалысьяскӧд 50 татшӧм аддзысьлӧм. Это наша первая встреча в рамках избирательной кампании по выборам президента Российской Федерации. Миян тайӧ медводдза татшӧм аддзысьлӧм. Висьталам, кыдзи да мый колӧ вӧчны, кыдзи лӧсьӧдны гӧлӧсуйтан инъяс, юӧртны бӧрйысьысьяслы. Медшӧр могыс ӧні «Информуик». Чайта, овмӧдчанінъяслӧн юралысьяс отсаласны бӧрйысян комиссияяслы, висьталасны йӧзлы гӧлӧсуйтан ногъяс йылысь, Россияса президентӧ кандидатъяс йылысь. Кар-районъяса юралысьлы семинар котыртіс «Правовая среда» проект серти муниципалитетъяслӧн веськӧдлысьяслӧн ассоциация. Медым местаяслӧн стӧча тӧдісны, кыдзи отсавны бӧрйысян комиссияяслы. Сыктывкарсаясӧс корӧны видлавны да бӧрйыны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» проектӧ 25-ӧд во кежлӧ вӧзйӧм территорияяс. 13 территорияысь позяс бӧрйыны некымынӧс. Общественнӧй кывзӧмъяс мунӧны январь 16-ӧд — 30-ӧд лунъясӧ. Ставнас 2019-ӧд — 23-ӧд воясӧ юркарын лӧсьӧдӧма 90 сайӧ объект. Программасӧ вӧзйывліс Владимир Путин. Сійӧ пырӧ «Оланін да карса гӧгӧртас» нацпроектӧ. Ёрд ӧткажитіс Эжваса администрациялы сёрӧнджык лӧсьӧдны общественнӧй транспортлы сувтланінъяс. 22-ӧд вося ноябрь 9-ӧд лунӧ администрациялы тшӧктӧма вӧлі дасьтыны остановкаяс Бумажник шӧртуй вылын, Калинин улича дорын. Но ӧнӧдз уджъяс абу вӧчӧма. Чинаяс ыстысьӧны сьӧм тырмытӧм да лёк поводдя вылӧ. Но ёрд лыддис, мый татшӧм ыстысьӧмъяс торкалӧны йӧзлысь правояс. Эжваса администрациялы ӧткажитӧма сёрмӧдчыны уджъяснас, юӧртӧ ёрдъяслӧн пресс-служба. «Строитель» Сыктывкарлӧн медся ыджыд вермӧм. Мончегорскысь командакӧд мӧд паныдасьлӧм помасис 22:0 тшӧтӧн. Миян командаысь водзмӧстчисны 11 ворсысь. Локтан шойччан лунъясӧ «Строитель» паныдасьлас Архангельскысь «Водникӧд». Субӧтаӧ матчыс 13 часын. Вежалунӧ 9 час 30 минутын.